arkadaşlar önce size arka direksiyon montajını göstereceğim. Ercan arkadaşım bana parçalarını hazırladı bunu. Yani kendi direksiyonu 400-500 TL. Bunun üçlü bir fiyatını ödeyerek hani orijinal bir şekilde elde edebiliriz. Önce bu keçeleri ben bir çakayım. Hakim konumuz böyle. Her arabanın direksiyon kutusu aşağı yukarı aynı. Farklı modeller hariç, elektrikli direksiyon kutuları hariç aşağı yukarı hidrolik sistemde çalışan direksiyon kutularının montaj sistemi hemen hemen aynı. Elimizden geldiği kadar temiz kutuları vermeye çalışıyoruz. Direksiyon pompası orijinal olduğu takdirde yaptığımız işlerde hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz arkadaşlar. Onu da öyle belirtmek istedim. Çünkü direksiyon pompası yan sanayi olduğu zaman yağı çabuk kirlettiği için direksiyon kutusunun gövdesinde aşınmalara sebep olabiliyor. Bu yüzden genelde ticari arabalar fazla gidemiyor o direksiyon kutusuyla. Mümkün olduğu kadar orijinal direksiyon pompalarını kullanmanızı tavsiye ediyoruz yani.
Evet. Bu kadar.